Budget ya namuntlha a yi tsakisa ngopfu, especially for vanhu emakaya, ku minister a nga tlakusanga tax in terms of pay as you earn, na swin'wana, hi ku ha swi vona ku a nga tlakusanga fuel levy. Hi swona swi endla ku petrol yi durha, so vanhu lava yaka ntirhweni va hetelela va hakela ti-fees ta le henhla, hi mhaka ku fuel levy yi tshama yi karhi yi tlakusiwa, ya tax-iwa. So swoleswo a swi tsakisa sweleswo. And then hi vone na minister a hoxe 20 billion ku sapota ti-small to medium businesses. Leswi for vanhu va mabindzu, especially small businesses, swi ta endla ku swi olova ku ri va kuma ti-loan etibangi, because at least government yi ta kota ku subsidize ti-loan teleto, ku even if business yeleyo yi nga tirhi kahle, yi va na problem, but minister ta kota ku subsidize at least 20% ya ti-loss eka ti-loan teleto. That's good news. And a swi vona ku ri no, even for tibindzu, mabindzu lamakulu, u ehlise corporate tax, leswi vulaka ku lava mabindzu lamakulu na vona va ta hakela tax leyitsongo. Hopefully swi ta pfuna ku va kota ku create mintirho na vo, hi ku at least tax ya vona yi yehle nyana. Yi ta encourage na van'wani lava nga handle, va nga ta lava va tsakela ku investa laha South Africa, ku va nga kota ku hoxa mali, hi ku at least corporate tax yi le ku ehleni. Va swi vona ku minister wa ringeta ku va accommodate. So sweleswo I think a ku ri timhaka to nandziha for hina vanhu va la South Africa.